ha upe tape kurusu jahupytyha peve. Mokõivéva japyta upérõ sapy'ami ha umi nde resamimi ipaha che resape. Che añuãvo ipahaite ere chéve mbeguemi aju jeýne voi ane'ĩrã peve. Upépe takuapyta nde rehe ajesareko, ajopy che korasõ rekañýma chehegui, che resa'ỹ che jopi ndaikatúi ajejoko, ha mitãicha jahe'o ajukuévo che añomi. Oime ku ñane tapỹi ha'eñomíva opyta, ñanandýpe oñeñu'ã mba'e mbyasy memete. Kunu'ũ heñói hague mainumby jerokyha, ko'ág̃a ramo g̃uarã oiko ichugui tapere. Ha myangẽme upe ndeju asẽ'a ha kokuehe, aipe'ávo umi okẽ tuichaite che angapyhy, ha ko hi'ára che reindy maymáva ne ryakuãngue, ha upe koty omyanyhẽ osẽnguévo kuarahy. Lo que la suerte ñane acompañaron jagoza en la vida. Mávaiko he'íta ko'ág̃a g̃uarã péicha jaikoha. Che chemandu'a akóiñepyrũme pe mba'eichaite. Ndéve la oje'éva pya'etereíkena ejedeha. Lo que la suerte se moirũ voínte del primer momento. Aquellos consejos nde che rehehápe mi remboykepa. Ko'ág̃a g̃uarã oimérõ ohecha umíva umi hénte. Las flores de centeño atĩ apytépe ipotýva. A la buena suerte ame'ẽ la gracia che po mokõive. Cheiko ni che képe péicha ikotaha araka'e asoña. Mi felicidad después de la suerte upéva ñande. Hesakãmaitéma ñandéntema ha la ojoirũrã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Buen día. Bueno, péicha ñamoñepyrũma tembiapo este aragua día jueves, jueves 6 de octubre ñamoñepyrũma ñane rembiapo ñame'ẽ aguyjevete Tupã Ñandejára ome'ẽ tesãi tetia'e. Ñaime hag̃uáicha oñendivekáhina ñane rembiapópe hína ha'éva kai'uhápe purahéipe. Ag̃aitéramo ajépa y un poco inestable la clima hína, makaneasẽnte la ñane clima hína. Pero Ñandejára aiméma ñambokatu hag̃uáicha oñondivekuéra ñane rembiapo ha'evaína kai'uhápe purahéi. Maymáva tapichakuéra ñane rendúpe g̃uarã maitei enterovete aveicha ja mene kyre'ỹpema jatopa ñanendive hína ñande upéicha avei hína pe ñande mba'apoha rendápe. Oĩ ñande recha hína a través de la página, a través de canal, canal de YouTube Radio Popular Canindeju. A pesar que ya está con la tiempo me deja porque muy inestable está el clima y pochýnte la ñane tiempo hína. Ha jaháta ko la ome'ẽhápe ñande la ñane tiempo la ñane rembiapo jagueraháta hína jeva. Ome'ẽhápe la tiempo. Aipórõ jahecha ajépa ñame'ẽ aguyjevete Tupã Ñandejárape ome'ẽ ñande tesãi, tetia'e, ñaime hag̃ua oñondivekua ko ñane rembiapópe ajépa de lunes, de lunes a viernes. Avei a partir de las 4 de la mañana hasta las 6 peve. Ajakai'u hína oñondivekua, ajakai'u oñondivekua. Og̃uahẽma imensaje, ñamoñepyrũve itembiapo og̃uahẽma mensaje. Péicha ko igusto ome'ẽ ñande kyre'ỹ ajépa. Ñane amiga Rosa Ocampo, buen día amigo Abel, dice. Buen día, buen día. Ndéve g̃uarã Rosa Ocampo. Ha péicha ko ñane ja ojereportáma hína ajépa. Maitei ndéve g̃uarã Rosa Ocampo. Rehendu reve hína tembiapo ha rehecha avei hína a través de YouTube. Creo que Coronel Oviedo ha'e ñande hína. Ñane maitei chupe g̃uarã. Bueno, ha he'i ko cacique che ndahamo'ãi la radio-pe he'i. El amigo cacique Geraldo Esquivel. Porque nome'ẽi la tiempo he'ína. Ñane angirũ cacique ojereportáma oje'íma la grupo-pe. Noĩmo'ãiha la iprograma-pe. Ñahendumína mba'épa he'i ha'e ápe oenvia ha'e la grupo-pe. El amigo cacique ha'e he'i che ndohomo'ãiha la programa hína porque le'i vai la tiempo ha ñande ko jajapóta la ome'ẽhápe ajépa. Prepárense que porque va a haber tormenta electrónica. Ah, que. La ropa, la ropa mete, la apaga la luz, ape, tami, va, embo, ape otyky eru la balde. Bueno, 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 bueno. La ropa mete, la apaga la luz. Bueno, a veces no lleva. La iporãmba la ñane clima hína ha jaháta la ome'ẽhápe la ñane tiempo. Ome'ẽhápe. Aiporã ko ñamoñepyrũ tembiapo, ñahendu purahéi, ja ñahenduve purahéi hína porque ndaha'éi la ñane tiempo clima ome'ẽmba hína pero jaháta la ikatumihápe. Ñamoñepyrũ purahéi ñahenduka umi kyre'ỹ ñane rembiapo pa'ũ rupive. Anivéna lo mitã la peiko pemuerakuã Aipo sombrero oĩha anive peiko peje Ñane pore'ỹ jave oĩha aipo oúva Ñande la vieja-pe ohayhúva ikunu'ũva hendive. La sombrero che ndaroviái ni quién sabe paroviáne Jajehúrõ che upápe otro arriero oñeno Confianza guereko chéve g̃uarã umíva mentira La ropa, la ropa, Ay, fantasía, apaga la luz, che korasõ. Embo, ape otyky eru la balde. días. Ha heta oĩ pe avisa la sombrero ogueroviáva, hembirekópe ohejáva ha oho oiko asy. Umíva piko itavy ndoguerekói cinco sentido, ndaipóri ko la sombrero ipaha ha'e jey. Buen día. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ndahi'ãvéima che rereko de pasatiempo kuñataĩ. Jahetaitéma ningo asufri ndogustavéima che korasõ. Aiko jeýtantema saño che rekove ndaipiro'ymi. Iporãvénte jajopoi si ndekueráimango chehegui. Arrecorreta mundo entero, barrio por barrio toeta ike. Che mba'erã gueteri oimérõ rosẽne ág̃ante ojupe. Che rayhumíva ndatopavéirõ akirirĩtante avei. Delicadeza che arekóva de pasatiempo che ndaikoséi. Ndachepochýi ág̃a ningo che nde kausaiténte jajereha. La nde ykére aikomi lája ndaikatuvéima asoporta. Añeha'ãtama roheja ahechapáma nde falsedad. Adiós che alma, adiós kamba, ja rohejáma en libertad. Aikuaasénte oimépa cierto chéve oje'éva, Ohayhuetéva otro ykérema je oime. Che cambia rei asyete ndaroviaséiva, Ñaimo'ã'ỹva chéve ko'ág̃a osucede. Oimérõ cierto añetehápe chemyengoviáma, Oĩnte otro jehayhuvévagui che cambia. La ropa, la ropa, pepe, apaga la luz, ape, embo, ape, otyky, eru la balde. Ñandéko jajuaikuetemi ramo guare. Ndachepochyva'erã nendive mba'eveichavérõ. Ni rohecharõ otro ykére mante reime. Pero cierto añetehápe chemyengoviáma. Oĩnte otro jehayhuvévagui che cambia. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, péicha jasegi jaho ñane rembiapo ya mbokatu jaho katu ajepéina ome'ẽhápe ñande la ñane clima. Aiporã ñande recha ko ñane a través de la página, a través de canal de YouTube. Miape ñane maitei horyvéva. Avei ñandéve hína Rosa Ocampo, ñande acá en Oviedo también está muy feo el tiempo. Viento muy fuerte y lluvia grande en este momento. Y en este momento ñandéve la y oky ajépa. Lluvia grande, dice. Bueno, ha péicha ajépa. Inestable la ñande clima. Pero ome'ẽmi ñande ñambokatu hag̃ua la ñane rembiapo ha'e kai'uhápe purahéi. Ñakai'u hína pe kai'u oiko. Ñane maitei enterovete ikuaahácha ára nde ajépa tormenta, lluvia, tormenta fuerte alguna zona. Avei ñandéve Yelena ñame'ẽna avei fuerte temporal causa destrozos y deja sin luz a varios zonas de central. Kuehe ave más o menos pe la 8 kuéragui ajépa. La tiempo péicha hína-gui. Bueno, otro mba'e he'i algún titular ñamañamína Torneo Clausura, Cerro Porteño celebra a lo Ciclón y manteniendo la punta, dice. Por ahora Cerro Porteño es puntero hína. Bueno. Ha ñane maitei tapichakuéra ñane rendúva hína amoite ñane rendu kuehe árante og̃uahẽ mensaje Santa Librada ohendu ñane irũnguápe omba'apo mba'etekópa hína ñañohendúpa hína upérupi la gente de Santa Librada maiteimi chupe g̃uarã. Bueno, mba'éiko otro viaje Olimpia supera con los justo a Tacuary. Dice, Olimpia ganó 1 a 0 y Cerro Porteño ganó 2 a 1. Péicha ha alguna parte ajépa la temporal ande jaikuaahácha ajépa ivai la tiempo kuehe ára alguna parte sarambi ojapo. Bueno, ha og̃uahẽ he'i ñande la katuete hína og̃uahẽ jey ajépa un Upéina la oñeha'arõ hína tiempo inestable ajépa opronostika nde oĩ la hína tormenta eléctrica ajépa. Lluvia y con tormenta eléctrica. Ya, mira, de la zona, las 11 zonas donde se anuncia lluvia con tormenta eléctrica esta noche y madrugada. Ya, mira, vamos, va. Ya, muy bien, ya, ya, Bueno, ya, ya está. Ápe ñamañamíta py'aite, ya ñane irũnguévape ñakomparti hag̃ua. Ñane irũnguéva ñanderecha a través del canal de YouTube Radio Popular Canindeyú TV. Péro rupi ñanderecha avei ñane irũnguéva. La Dirección Meteorología e Hidrología emitió una aviso meteorológico en el que notifica la zona afectada por lluvia con tormenta eléctrica durante esta noche y madrugada del jueves. Ave overa vyvýnte oĩna ajépa la ñande ñande tiempo, la ñande clima. Bueno, la Dirección de Meteorología detalla que la tormenta siguen desarrollándose sobre varios departamentos del país hasta ahora. Es alta la probabilidad de fenómenos del tiempo severo sobre el centro y norte y sur de la región oriental y en el Chaco y en el y este de la oriental. En el centro este de la oriental, dice. ¿eh? La zona de cobertura también incluye Asunción y Gran Asunción, departamentos afectados por el fenómeno durante esta noche y madrugada de jueves son Concepción, centro y norte de San Pedro, centro sur y oeste de Cordillera, centro oeste de Itapúa, Misión, oeste de Paraguarí, central Ñe'ẽmbuku, centro y norte Amambay, centro y este Presidente Aye. A la departamento afectado, de acuerdo a la pronosticadora Cecilia Sanqui, para este jueves anuncia tormenta eléctrica, pero el tiempo irá mejorando, dice. A pesar de lleva seguida. Por otro lado, la probabilidad de lluvia disminuye para el viernes, mientras que el sábado nuevamente se desarrolla tormenta eléctrica, inicialmente en el norte del país. Pañombo'ýna ñane renduharakuérape. Bueno, katu ñañohenói al 85 95 95 88 pe, ñañohenoikuaa ñane irũnguáre ñane rendúva hína. Katu ñañohenói sin problema. Ome'ẽhápe ñande ja'eha che ndajepa la ñande clima ñane tiempo hína ñambokatúta la ñane rembiapo ha'evaína kai'uhápe purahéi. Mba'épa jahendumína peteĩ purahéi ve ñambojeguaka jaha ñahenduve purahéi. Jaguerekóma hína las 4:38 minutos. Jajokuajýna voi Tupã apỹi reve purahéi porã hína ñahendu hína. Eh, espera ñahendumi. Kokuehéngo tupãmi guyrami ñe'ẽ asýre. Peteĩ ka'aguypýpe ndaikatuvéi oveve. Ha'e nimoraka'e opyta malherido. Iñañáva causa sido ipepo chugui omopẽ. Chupe ndojokuaiva'ekue mombyry tetã ambuépe. Che panambi ñañaitépe recuerdo mi arahauka. Oiméramo imandu'a umi tiempo ymaguarére. Ani hag̃ua otroite voiete che myengovia. He'i chéve guyrami aguahẽva'ekue hendápe. Ajukue ovevehápe che pepópe ajejapi. Eja. Ág̃a che rupimi che mboy'umi ikatúrõ ha ta'e ndéve aru Prepárense que porque va a ha peteĩ haber noticiami. tormenta electrónica. Ohoitéma panambi ndouvéima ne rendápe. Oipota ndaje ko'ápe ne resaraitéma ichugui. Entonces ngoguyrami che destino jaikuaáma. Ko'ág̃a jajapytáma mokõive tyre'ỹmi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. La ropa, la ropa, mete, la apaga la luz, la la embo'ápe otyky eru la balde. Che puraheimíme péicha rojeróta che Buen día. Ne ma'ẽ rory ha nde pukavy che añuãvaite. Che tarovaite aikoséguichénte upe ndadoráva. Mi diosa amada Tupãsýichaite ko ne porãngue. Mi diosa amada Tupãsýichaite ko ne porãngue. Rohayhúgui che romoñe'ẽmíta che gotyo-gui, porque ndajuhúi ko mundo ape ári ndejoguahaite. Che aipotamínte avei algún día nde la che rayhu. Taju ne rendápe ñame'ẽ ojupe oñomborayhu. Taju ne rendápe ñame'ẽ ojupe oñomborayhu. Jarehendupáma che puraheimi che gotyo. Ja ndaikuaavéima mba'épa ha'éta rohayhúgui che. Nañaguantavéi che tarovaite ajeplageáva. Tog̃uahẽnte ára jaikomi hag̃ua ñande oñondive. Tog̃uahẽnte ára jaikomi hag̃ua ñande oñondive. La ropa, la ropa, mete, la apaga la luz, embo'ápe otyky eru la balde. Aipyte hag̃ua nde juru mbytégui nde yva he'ẽva ha che mitãitégui teko che asufríva chembojeroviána amano mboyve. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Naneñaña ma'ẽ asy juruhúguipa nerenói hague oikóva opoñy nde yvami reka cada pyhare. Péicharõpa ndéve nahi'ãiete remongúi hi'ári nde poty kuru ko nde rayhuha naemoingove ha embovy'ami. Yva ha'eño, yva ha'eño, reiméva ko'ápe, reiméva ko'ápe. Arribeñomi kane'õuhéi ou ne rendápe. Ha che ñesũhápe, ha che ñesũhápe ne kuarahy'ãme, ne kuarahy'ãme. Ajapytu'u yva ha'eño ne re'ẽ asýva. Taya ne rendápe, taya ne rendápe, tañetupanói, tañetupanói. Aipyte hag̃ua nde juru mbytégui nde yva he'ẽva, ha che mitãiteguínteko che asufríva, chembojeroviána amano mboyve, anive. Nane ñaña ema'ẽ asy juruhúguipa ne renói hague, oikóva opoñy nde yvami reka cada pyhare. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Remongúi hi'ári nde poty kuru, ko nde rayhuha naemoingove ha embovy'ami. Kay'uhápe purahéi. La ropa, la ropa mete, la apaga la luz, ape'ámiva, embo'ápe otyky eru la balde. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, péicha jahendu ramo mbohapy purahéi jeva. Ñambojeguake jave ñane rembiapoira kay'uhápe purahéi ha osunu pokã pokã hína. Ha ñane irũnguéra ñanderecha a través de YouTube, a través de canal de YouTube. Umívape g̃uarã maitei rory mante. Ha péicha ko ñande ñambokatúta hína ajépa ikatuha peve la ñane rembiapo hína ha'éva kay'uhápe purahéi. Ñane maitei ñane angirũ don Herme Noguera ñanerendu hína he'ívo ñande ha'e yva ha'eño he'iha péina ko ñahendukáma chupe. Ñahendukaitéma ñane angirũ Herme-pe ha og̃uahẽmbe ikatúma la ama hína. Aiporãngo ñahenduvéna purahéi, ñahenduve purahéi ñamohendave porque ñaikatu ja calma'imína la ñane clima ko tohasa'ãe ko ivaieta ko tiempo ajépa. Ñahenduve purahéi. En oferta amoĩ che juventud apuraitépe A toda la buena gente péina ág̃a ajerure Iguana misma guive la dama interesada Enseguida okuaáma oñe'ẽmi chendive La verdad che condición amoĩ hendapetéva Umi che delicadeza oikuaáma py'apy Iporãitemi va'erã ndahenyhẽ hermosura Avei de buena cultura ani oresẽtoma. Ilomoreto guejy hi'áva iñapopembáva Hesakuéra ojajaipáva toma'ẽ rory rory Ahaguérõ ky'ũ asy ipire fina iporãva Taikariñosa rasáma ha chéicha ta'ijuky Che agarráma guive la dama interesada Ko'ẽrõ ikatukuaáma rombojoaju ojuehe Upéicharamo ha'e la grande oguenohẽta Ha che katu aperdéta che soltero porãite. Ko'ápe che avy'ave umi pytagua retãgui Ndo'ái tata che reságui hekoguapy che rete Vaípe oikórõguare ndahechávai ni che képe. Maymarõite che rapépe hokypu vy'apavẽ. Ñandejárante raka'e che sãmbyhy che reru. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Che rekove amoyvytúvo añaraitýgui aveve. Yma ymave guare tekoasykue che rejáma. Veneno rykue hypáma che makãnga umívape. Ko'ápe ko che rendu música pu memetéva, umi guyra oñe'ẽva oguerúva pytu'u. Oiméma kaguarandu ha umi jakuretakuére okokoréva Ko'ág̃a óga hyapu jerére yvytúre hesakãvo kay'uhápe ko'ẽju. purahéi. Ikangymíva yvytu ou amo mombyrýgui, ogueru ka'aguypýgui obrajero ha chapu. Kyre'ỹme ñahendu tapicha oharyvóva, umi guyra iporo'óva oipotágui upe viru. Ha toldo pe pyhare guaikuru opurahéiva, chicha ho'úrõ ndokéiva osava ypojoaite. Iñapesã mbojuehe ojeroky umi kuñáva, ñahendu omopararáva teguasu pysãpẽngue. Ha sábado ka'aru ka'aguygua osẽ okápe, ijatypa karreriápe oiko kuta jayvu. Jamboiko marakapu jeroky katu ipahápe, jaroko'ẽ nemongetápe chakéña ra'yrusu. Guahógui ojua'ĩmaite oĩháichagua estanciero, alambrador ha sierrero mitã ka'avo meme. Kuña atýpe oike ha ojerokýne la ipúva, ñahendúma omombe'úva Salomón rekovekue. Ijatypa ojuehe oĩháichagua carrero, kuarapyregua cuadrillero ojohecharamoite. Pépe oiméma otereréva pe amoto okay'úva, ñahendúma omombe'úva mbovymíma podeve. Ko'ápe che avy'ave ambiriki che resãigui, ha umi ñuatĩ ha tĩrãigui mombyrýma ajere. Florida-pema aime yvágapýpe rog̃uáicha, ko'ẽrã veve guyráicha che tyre'ỹrõ jepe. Kay'uhápe purahéi ipu porã. La ropa, la ropa me pega apagar. Ella estilo tujaite ojeváno itraza. Chiquito López, Ale Gavilán heta oñembyepotía. Aikuaasemínte mba'éicha rupípa kuña che rayhúva nunca ndatopái. Pejemína chéve los amigos será che defecto ndahechakuaái. Katuete oiméne hína la motivo ndaikatúi rei la ndajepotái. Hetaiterei ko cheichagua raído ombojupyrúva kuña Paraguái. Heta la vez oikuaáne amo Karapegua Leo del Gara umíva ou ha oho voi. Jakarehágui aiko hermano. Ndaha'éiko che Paraguáipe añónte la kuña aikóva ku apersegui. Ahaku avei Argentina lado ndacherechaséi kuña kurepi. Che resa ohe mamo aimeháme añakupirãime he'i che rete. Mba'épo oime che aguerekóva apensa vaíva haguéicha jepe. Oho, cuando amo, antes ley de pastoreo, de paseo esa. Oha. Oho, ya, opío la jacaré ahí. Ha upéi ko'ã mi Brasil-pe umi negrakuéra tanteami. Hembiko upépe aliga porãma hetaiterei añembyepoti. Upégui aha aike jakarépe peteĩ okẽme mbeguekatumi. Ha upépe ave aliga porãma che syva joka peteĩ g̃uaig̃ui. Amo Ka'aguasúpe ojaruguáre. Oĩ Lucio Espínola, Eusebio Espínola, umi a veces ahí jakareséva ahí heta heta ojegarote'a. Amo Karapegua ja'ekue ahí Pastor Gaona, jakareséva ahí. Reinte g̃uaig̃ui ha'e che py'ápe cada día ajúne romongerasy. Ko'ẽtĩ sakãrõ pe amo policiápe ndachomi che pópe arojama'y. Las cinco g̃uarã atypeipáma baldeapáma cuando bañokue. Las siete y media ipu la campana odesayuna mitã jakare. Che mandu'a hína Eligio López amo Villa Haya jaha og̃uahẽ ndajahaveiete. Oĩmimi la jakare voto heta Leosa. Heta oĩ, menos creciente katu. Ningo Maldonado oĩ romuña. Cocino térã ko osẽ anga che 25 sable pe pyhareve. Asajemivérõ jaikyramíema 135 jatagambire. Ajeservipávo 135 apu'ã meságui tuicha che rasẽ. Ha osẽ he'i chéve ani rembyasýtei rejeservivéta ág̃a pyhare. Oime jereko ndaha'eiete chendive guaréicha. Yvyrére ma'ẽma tĩndyhápe reiko opa upe tory. Pende pukavy mborayhu meméva ág̃arõ jaguéma. Hesakãmbaitéma nde rohoryhára che taha jey. Nde rohoryhára che taha jey. Reipykúiva'ekue tape ambue péicha hagueténte. Reikuaa'ỹetére mba'épa ikatúne upépe rehasa. Oime ko Tupã apyta ha'évo nde rapykuerépe. Oguerojeréne ndahi'arichéne ojevy hag̃ua. Ndahi'arichéne ojevy hag̃ua. Oindahy apýgui kay'uhápe purahéi. Che po mokõivépe rojopypaiténe ha rohetũmi. Péva voi ko hína kuri ta'e toryetépe. Amalisiténte nde pohéi g̃uarãva chénteha voi. Nde pohéi g̃uarãva chénteha voi. Kay'uhápe purahéi ipu La porã. ropa, la ropa mete la apaga la luz. Ape, embo'ápe otyky eru la balde. Buen día. Bueno, yo creo que a las 5, esa cuestión lleva a las 5 puntual. Péicha ya compartí, jaho ñane rembiapo, ñamokyre'ỹ, jaho ñane polka paraguaya ñahendu hína, mira ko ñane irũgua opu'ã, mba'e piko ko tiempo he'i heẽ. Péicha he'i oiko tekome'ẽ tiko la trabajo hína ñane irũgua. Ah, creo que nome'ẽmo'ãi porque inestable nde voi hína. Nome'ẽmo'ãi. No, no, no. Creo que nome'ẽmo'ãi hína la clima jeva. A pesar de ñane irũnguérango ojereporta el 85 95 95 88 katu ñañohenói avei mamoite guive ñañohendu hína. Ha katu ahí jahai a través de canal de YouTube. Ñande recha hína a través de Radio Popular Canindeyú. Estamos en YouTube. Pe jeporeka ndéma peike la de YouTube peheka Radio Popular Canindeyú ha ja osẽta moĩ peve. En vivo ñaimeha hína. Ha péicha ñajépa. Iporã, ñanemaitei enterove tapichakuéra ñanerendúva diferentes puntos. Ñanerendu hína ko aravo javéramo ha oĩma ko opu'ã jepe jepe la tiempo inestable hína opu'ãma maitei rory enterovete ave. Oĩ ndaipiréi, mba'éiko kóva he'íva ko iporãta la tiempo mba'e hína he'i ñane Ha creo que ya osegíta péicha jeva. Bueno. Añaharõ hína ñane irũgua reporta opu'ãma papá la jaikuaa. Ñañohendúma piko hína angirũkuéra. Mba'eteko oiko don Felipe Mareco este Paso Real-pe. Ha como siempre ñanerendu avei don Felipe Mareco maitei ndéve g̃uarã. Heta ñane renduhára oĩ hetaitereíngo ohendúma hína. Seguridad kuéra jeva policía, seguridad kuéra atentamente oĩ ñane rembiapóre avei. Okai'u ñanendive avei ha ohendu ñane purahéi ha'éva ñane música paraguaya jeva. Upéhare ko ñande ñambyképe ate'ỹ ñakambia kyre'ỹ reve ñaime oñondiveka hína de lunes a viernes 4 de la mañana guive hasta las 6 peve ñahenduka hag̃ua ñande purahéi ojupekuéra. Sí, pues. Bueno. Ag̃aiténtema ñahenduvéta purahéi, ag̃aiterántema oĩ. Ñane irũnguéra ndojereportái hína, pero mba'e hína ndojereportaséi ñane irũnguéra. Oĩ nde recha a través de canal de YouTube, echa ñande rendúva hína por aire. Maitei enterovete ave. Sí, pues. Ha iporãngo ñahenduvéna purahéi, ñahenduve purahéi mientras que ñane irũnguéra ojeprepara hína oguahakúla ika'ay, ha upe oprepara hag̃ua la imensaje ñane mensaje hína, ani ndajapura, eh. Ndaipói apuro, ñaha'arõta ñane irũnguérape la tojereporta. Aquella noche, purahéi porã. Qué linda noche, la noche aquella, nunca me olvido yo de tu amor. El cielo claro y las estrellas ruborizaban con su fulgor. Era tu amante cuando decía, ya yo hijo te van de seguir. Y yo cantando te repetía, Ani quemaron ya de posir. Y yo cantando te repetía, Ani quemaron ya de posir. Era una noche, noche templada, llena de ensueños se vengará. Cuando mi virgen tú me jurabas en Tebo y la ondera y Jujá. Si yo llegaba tarde a tu lado, tú me decías moreputa. Y yo creyendo ser tu adorado, fui a yo y ñañua. Y yo creyendo ser tu adorado, fui a yo y ñañua. incierto chéve g̃uarã. Mientras la sombra del cielo negro vy'a maymáva che rejapa. Adiós sateña rohayhuetéva. Rohejaitéta che reñaña. Che korasõme vy'a havéva. Apurahéita ndéve ipaha. Che korasõme vy'a havéva. Apurahéita ndéve ipaha. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Che jopy ne pore'ỹ, Blanca Rosa mi querida, ko'ẽre che asufríva aheka ne kunu'ũ, ipohýita che aga'u, nderehe che añandúva, che ñe'ãme che kutúva causa si rohayhu. Ndaikatúi che resarái ndehegui ni un momento. Che jopýgui sentimiento ikangy che rekove. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Jepiguáicha ku torýpe, rejumíntena che ypýpe Blanca Rosa jukere. Chegui ko japa, vy'ami ko vy'ape, mase aikóta nde rapére amaña cada ko'ẽ. Anivéna neñoite, chendive che Blanca Rosa, o si no ko che amanóta ndehegui ko'ẽrõite. Bueno, a veces ya guarekóma hína las 5 9 minutos. Mba'e la ñande clima ohasapa jey oho, oho, oho ha ou ajépa una parte he'i va mejorando ya, eh. Ñahendu hína la audio-pe, grupo de Paraguay purahéiva jeva. Alguna parte ya oky sanamente nema oky hína he'i. Bueno. A pesar que ñande ya compartir ya kai'u ñande guaina ñande irũngue ñande recha a través de canal de YouTube, YouTube Radio Popular Canindeyú TV umi peguarã ñande maitei maitei rory mante. Pepu'ãma ko hína ñande irũngue ñande recha a través de canal de YouTube peguarã maitei rory. Ha ñande ñambokatu hína ñane rembiapo ajépa las 4 guive inestable las clima pero ñaimeseterei ko oñondive ha ñaimeha ñañapu'ãvapy. Jaguerúma la ñane ka'ay ha jaju hese hína ha péina ko ñaguahẽ ajépa ha ñaime oñondivekuéra hína a través de la radio. Ñakai'u hína, a ver okai'u hína ka'a che angirũgui. Péa la ore la ore ka'a. Mba'etekópa profesor Vivero ñañohendúpa hína. Maitei ñane angirũ profesor Rudecindo Vivero ko siempre ohendúva la tembiapo. Bueno. Añarõ ñane irũnguéra la imensaje ajépa tojereporta ñane renduháina mamoitéguipa ñane rendu hína umíva ko la iporã hína ajépa ñarõ al 85 95 95 88 ifacilieterei la ñane número 0185 95 95 jey ha 88 ha upépe ñande recha tu YouTube ñande Zócalo ohasa oĩna upépe. Sí, pues. Bueno. Ha ja japorekavéta ag̃aiténtema purahéire, ñahendumína peteĩ purahéi jamokyre'ỹ ñane irũnguápe porque ñane irũnguápe naikyre'ỹpái hína ha pilla hína che chupekuéra medio mba'e he'i hína, medio péicha hína ñahendumi. Buen día mante che gente. Ápe apu'ã ramo. Bueno. Napu'ãse. Eh, Ana. Najahuséi. I. Namaposéi. Che ate'ỹ. Bueno. Moõ oikome che sy. Umi ojapo hag̃ua che la cosa. Eh, Ana, ko'águi vai le importa. Y bueno. Tengan un buen día mante che ama. Ani nati ko'águi vaietei le importe. Nopu'ãséi hetaitei mba'e la ndojaposéiva. Bueno, ha péicha ko'ápe ajépa. Ivaieterei le importe ko'ápe. Bueno. Ya japracticáta purahéi reve jambosako'ive purahéi mira que ñane irũgua ojerreporta ajépa. Ya japracticáta purahéi mire. Ápe ya japractica hína. Eh, mba'eichagua purahéi ko ikatu ñahendu. Ñandumína peteĩ añangapoty mba'e. Umíango oigotoiterei ajépa. Ha maitei tapichakuéra ñande recha ñane rendúvape g̃uarã. Ñahenduve purahéi jaguerekóma 5, 13 minutos ha ñahendu la mensaje llamada ñane irũguéi. Yvytyru'ãgui ko'ẽtĩ og̃uahẽvo, ndéve g̃uarãmi hi'ãita rojy. Ko ne santo ára este día iko'ẽvo, nde pópe amoĩ añaga poty. Aipykúi aju ne renda peve, péro nde rãite toro ipojopy. Yvoty apesa ndéve g̃uarãite, nde pópe amoĩ añaga poty. Ndaipotáigui che oime itenondéva. Ñande apeve ne rendápe oguejy, ame'ẽvo ndéve mba'e iporãva, nde pópe amoĩ añaga poty, ame'ẽvo ndéve mba'e iporãva, nde pópe amoĩ añaga poty. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Yvytyru'ãgui ko'ẽtĩ og̃uahẽvo, ndéve g̃uarãmi hi'ãita rojy. Ko ne santo ára este día iko'ẽvo, nde pópe amoĩ añaga poty. Aipykúi aju ne renda peve, péro nde rãite toro ipojopy. Yvoty apesa ndéve g̃uarãite, nde pópe amoĩ añaga poty. Ndaipotáigui che oime itenondéva. Ñande apeve ne rendápe oguejy. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Iporãva nde pópe amoĩ añaga poty. Ame'ẽvo ndéve mba'e iporãva nde pópe amoĩ añaga poty. ndaipotáigui che oime itenondéva. Ñande apeve ne rendápe oguejy ame'ẽvo ndéve mba'e iporãva nde pópe amoĩ añaga poty ame'ẽvo ndéve mba'e iporãva nde pópe amoĩ añaga poty. Bueno, yo creo que van a 5, 16 minutos, péicha ñahendu, jaha ñande purahéi porã, ñambojoguaka ñane rembiapo. Mba'etekóiko hína don Luis de León ñanerendu hína ha'e. Ápe mba'e ñande ñane angirũ don Luis de León, buen día amigo rohendu hína. Saludos he'i ñande ñane angirũ don Luis, don Luis de León. Maitei nde g̃uarã amigo. Angirũ katupyrymína katuetei ohóta oĩ hag̃aiténtema hembiapópe. Creo que nome'ẽi hína la clima ajápa. Ñane maitei chupe g̃uarã ñane rendu reve. A pesar que ñane rendu ya reportáma hína al 85 95 95 88. Mba'etekóiko angirũ Luis Alfonso amoite barrio industrial katuetei ñane rendúma avei maitei ndéve g̃uarã. Ha ñane rendu ñande cháko ñane irũnguéra. Ñane amiga Rosa Ocampo atu ñande rendu ñande recha hína. Mba'etekóiko hína la gente del mercado municipal. Ñañohendúpi hína upérupi. Maitei entonces la gente del mercado municipal. Ña Gregoria kuéra ohendúma hína péicha avei Daisy. Ñapu'ãma iko. Katu mensaje ñande iko oiméramo opu'ãma hína ohendu tembiapo. Bueno, péicha avei lai, lai dola oĩma hína, lai uno ndaipóiti hína. Lai dola ohendúma la programa hína ijypýpe. Ha okai'u hína. Ha tembiapo pa'ũ rupive ikai ohendu la programa jepémo omba'apóma ikai ahí en el mercado municipal. Pépe ko jaguerekopaite la ja'uséva jepémo oĩmbaite ñane rembi'u teete. Ryguasu casero, oĩmbaite oĩ, oĩmbaite ñande kuretea he'i oĩha. Ñane maitei entonces ochoka upérupi, ñane rendu hína ahí en el mercado municipal. Aiporãngo ajépa, jaguerekove ko purahéi jaguerekove ko hína. Aníkena pende resare jaguereko la ñande rifa de Radio Popular Canindeyú. Se sortea este 12 de octubre. Iguaha hína kua ñane renói, maygua. La ñane renói ñahendumína, mávapa ñane renói. Maitimi mba'éichapa? Buen día, hermano. Mávapa nde'ína? Sí, upéicha moõipa renói angirũ? Barrero renói la tirando mal pollo. Mba'etekóiko Barrero péina, mba'etekóiko upépe la tiempo. A veces aje las 3 y oky lluvia mansa y copiosa porã oiko hína. Ha ápe ko ipahu ipahu che la tiempo overa hína jepi ha péicha oho hese. Ndokýi hína pene zona-pe. Ha ndokýiti hína pero kuehe heta oky. Héẽ, iporãma upéicha la okyha porque hetaitereíma oky peẽme pe zona upéva avei. Hetaitereíma oky ha okyvéta hína ko'ág̃a sapy'aite ndéna oha'arõ ndéna opa ko che programa ha upéi ja oñepyrũtama. Bueno sea. Che ajokónte hína. Ajokónte hína che ajokónte hína opa'ãta che programa ha upéi oky hag̃ua. Ha che la che ahí che aha jave kamby arreparti hína che ajokónte ahí la ama oky porã ha upéi atu arrepartipa hag̃ua ja okýma. Anína tía. Aperdepaite la upéicha jave. Avy'aitéko amigo la rehenói reve che ñakomparti hína ñane rembiapo pa'ũ rupive. Sí, señor. Ah, oñemongu'e lo mitã por otro lado, porque a por lado cacique no oñemongu'e, porque oky hína la irradio, upéicha jave oñemboty. Oñemboty, no hay caso. Ah, che ande árabe salió como de siempre, oporãite, che salió con de trabajo pe avei, ha'e. Toñeñandukamimi de lo mitad del grupo pe oĩva porque ayoláo péicha grupo ayoláo de la número oĩva jaikuaa. Upeichaite Atilano, upeichaite oĩ. Eh, ha oseporapa nde como de siempre ande trabajo porãite. Néi aguyje mba'eichagua purahéipa ñahendúta. Ñahendu Flaminio-re. Jajeporekáta ja ñahenduetétama oĩ. Aguyje ndéve. Muy bien, ok. Bueno, suerte, bendición, será. Néi, aguyje ndéve che ñane angirũ Atilano, ñane Noĩ Barrero-gui he'i ñande. Ha ohendúkuri la programa hína. Oguereko peteĩ grupo Paraguay Purahéi. Ha pépe ñane irũngue oĩmbaite ha pépe akomparti la enlace ha ha'ekuéra ja ohendúma hína. Ha páko che la ajeva ajoko la opa la che programa ha upéi ou hag̃ua la ama. Eh, ah, mba'e ko la opuka ñande ehe. Legal ko péa. Ciertoite ko péa hína. Eh, ay, gusto ko ñande socio pe. Bueno, ha péicha hína jepe ñane irũha ñane renói ha ohecha la programa avei. Ha vaina Radio Popular Canindeyú TV a través de YouTube jepa. Ñande recha ñane rendu. Aiporã ko ñambykéna ñangatu ñahenduve purahéi ndajarekói mensaje. Jajeporekamína mensaje ndajaguerekóipa árupi. Mba'éteko el amigo Fernando Hendu hína japu'ãma aikuaa ñembosako'íme ohótama omba'apo avei hína. Ñane angirũ Fernando, atentamente. Maitei nde g̃uarã. Purahéi jahenduvéta ñepyke ñangatu jaguerekóma 5:22 minutos. Jajokuaijyma yvytu papapỹi reheve. Tupãsy del campo yvága mimbipe reiméva reína Aju ningo aína che promesamínte la Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. La la ropa mete, apaga la luz, ape, embo'ápe otyky eru la balde. Ipyro'íva yvoty mayma péina ipotypáma Ha che jaipe'áma iporãnguete che puraheirã Jazmín violeta clavel pytãite rosa siete hermana Yvoty ko'ãva aguerúta ndéve ne coronarã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kay'uhápe purahéi. Ipupo. Ne'ĩra voi desde que anace aikuaa el encanto Tupãsy del campo nderehe añónte ama'ẽsemi Nahi'ãigui chéve otro-pe adora ko mi agreste canto Y la che quebranto na'esẽiva nunca otro-pe rei. Ág̃a rejapóta nde gustamiháicha che rekovemígui Sapy'a manórõ kérã pya'ete che visitami Ajumingo aína yvága mymba nendive aimeségui Mombyry asetégui apagávo ndéve che promesami. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Tamopukõ mbaraka, hendive tapurahéi, tonada-pe tajohéi, ñemi ne mba'erã. Tove taipotĩ sakã, og̃uahẽvo ne rendápe, ojávo pe lapysápe, tove tanembovy'a, ha'évo rohayhuha. Ama'ẽngo peikoháre, ahekávo nde joguáva, ku clavel poty iporãva, haimete peve rei. Upe rosa morotĩ, ha'ete ku ne ra'áva, péro pe ne mbojojáva, ndajuhumo'ãi voi, ndajuhumo'ãi voi. Aichaite pevépa oĩ oikéva ñande retére, ko che ñe'ã mbytetépe nde réra péina reko. péicha he'íva, ndéko ha'e la che vida, che alma, che corazón, ndéko ha'e la che amor. Mba'éicha g̃uarã ipose ko mundo porã pe ári Porque aipo añekebrantágui ne'ĩra vai asufri Péina ko'ág̃a voi vaichánte ku ndavy'áita Che ajagarránte con calma si ã oikónte va'erã voi. Si ãva oikónte va'erã voi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Avy'ávante ko che, che py'aguapy haguére. Upévagui ko yvapére tranquilamente avivi. Nde ko'ág̃a rejei cuento kuére che ypýgui. Che ha'énte py'aguapýgui ko'ã oikónte va'erã voi. Ko'ã oikónte va'erã voi. Opa mba'énte voi entero ñatanteánte. A veces ñasẽ porãne, a veces ñasẽ vai. Che upévare ni rei nambyasy ko ojehúva. Jepe puro haikúva si'ã oikónte va'erã voi. Si'ã oikónte va'erã voi. Bueno, péicha ñahendúramo mbohapy purahéi. Ñane rekuái ñane rendúina ha ñande recha a través de YouTube avei. Ñane maitei choko'arã jepa. Heta ko ñane rekuái ñande recha ñane rendu atentamente oĩ la tembiapo reína. Maitero maitei rorývante enterovetévape jepa. Opu'ãma ñane rekuái ja ohasáma la tiempo vai og̃uahẽ ko'ág̃a la mamía jepa péicha oho hína. Ha ñane rendu avei ñane irũnga. Bueno, ñane línea habilitado ha'e 085 95 95 88. El amigo Fernando Kai'u hína ohendu la programa hína. Maitei rorýpa nde angirũ. Apéicha jepa ñane irũnga ja oñomyakekói omoku'éma hína mba'éiko ko tiempo ome'ẽta che la hag̃ua la amba'apo he'ína. Ojeprepara'i ha oha'arõ hína la Tiempo mejora jepa. Péichango. Sí, pues. Ñane maitĩmína ñane angirũkuéra ñane retãmbyte colonia Pynandípe. Ñane rendu hína atentamente oĩ la tembiapo hína maitei rorýva nde ñane irũnguéra upe rupi. Ñane rendúva. A la gente Coronel Oviedo también. Hablando de Coronel Oviedo, programa peteĩ purahéi Coronel Oviedo peguarã. Yo por acá no me Ya, ye por acá ñahendukami ñane irũnguépe. Ndajarekóina, pero ag̃aite katu jatopa jeva. Ag̃aiténtema oĩ. Ñambykéna ñangatu ñahenduve purahéi jaguerekóma 5:31 minutos purahéi porã jajokuaitéma yvytu papapỹi revemi kyre'ỹ akỹre ñahendu. Jaha'e. Aipota che rendumi, todos los fieles presentes, amombe'u umi setente, peteĩ sucesokue. Ndaipotái pende pochy, La ropa, la ropa pende, la apaga la luz, ape, ape, eru la balde. Peteĩ ára, entre dorofarreávo, rojuhúva romongetávo, taha'e jepe g̃uaig̃ui. Roipykúi rire donegua, rog̃uahẽ la farrahápe, jeroky toryvy'ápe, lo mitã ojediverti. Romboguévo kane'õ, roipyte satĩ juru, rorekobra py'aguasu, ha roikémane ra'e. Enseguida voise, hakukuére ajeroky, atopa peteĩ peky, ndaha'éiva vyroite. Ha'éma voi chupe, la encargue che araháva, ndaha'éiramo omendáva, esa idea che arekoha. Ha he'i chéve osẽvo, che kyvy, che ko soltera, che rayhúvante ajuhuséva, amano meve g̃uarã. Ha upéicha entusiamado rohasa upe pyhare, ha ha'éma voi chupe arokañy mandi hag̃ua. Noromendáiramo jepe, rovivi hag̃ua dichoso, rogosa hag̃ua reposo, mokõivéva oñondive. Helado rupi g̃uarã, iñakãme mamoinge, la che idea mi porãite, ha decididoma ropyta. Ahenói la che compípe la che plan amombe'u, mokõivéva rojejuhu peteĩ ñe'ẽmete. Pe las tres rupi g̃uarã jachapýrima la guaina, che compípe katu ivaíma, ndoligái mba'evete. Pero che nimbora'e ag̃uahẽ vyropahápe, ajapova'ekue ka'uhápe, ambyasy ajera rire. Pero en fin voy asyete, che Ka'uhápe purahéi ko'ã karakugui rei, aruva'ekue chendive. Ko'ág̃a ramo g̃uarã, che rari juru akuágui, ndavo'áku ha kuñágui, mombyrýma ajere. Los Clamores. Prepárense que porque va a haber tormenta electrónica. La ropa, la ropa pende, la apaga la luz, ape, tani, embo, ape, otyky, eru la balde. Che rekoitépe teg̃uaguaréicha che rapekuére heta jevy. Hora potĩme aju haguéicha mboriahumínte taha jey. He'i voíngo iñe'ẽkuaáva ko saipukúramo ikarẽha. Ha che rehe ja oñekumplíma iciertoitéva upe ñe'ẽnga. Naiñextraño ñane problema, cosa del mundo pesajero. La hekoviáva ndaikatuvéima pe jyva ári ojeguereko. Oguata'ỹva toiko yvýre mitã hekópe totyryry. Ha che ikatúva taha jeýnte ndaipokuaái ko ñembohory. Péicha voínte en este mundo iñoportuno jaiko porã. Upe momento aquellos tiempos ja'e hag̃ua. Upe Ñandejára ikatuvéima jepiveguáicha ñañontende. Despreciorarõ ja ovaléma ko rejapo va'ekue che rehe. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Aguapýta purahéi hasta gallo osapukái, ojekapiko pene vaso ajeve narekombidái. Taguapýta purahéi hasta gallo osapukái, ojekapiko pene vaso ajeve narekombidái. Yvyra karapa ovy'akuéra, morena porã che jegustaha. Yvyra karapa ovy'akuéra, morena porã che jegustaha. Reike nde ruvita remaña ha repukavy, orehéramo Reike nde ruvita remaña ha repukavy, orehéramo a lo menos nde ruguy nembotavy. Yvyra karapa porotapéha, morena porã che jegusta. Yvyra karapa porotapéha, morena porã che jegusta.